1857, Jesús se le manifestó de diferentes maneras a Madre Encarnación, con el objeto de pedirle que honre en su corazón, pues es traspasado por 10 dardos crueles. Esos dolores internos se muestran en los evangelios, en el momento de la oración en el huerto de los olivos, donde es tanta su agonía que suda gotas de sangre. Así también lo verá Madre Encarnación cuando Jesús le mostrará el corazón traspasado por los dardos. Oh dulce Jesús mío, tened piedad de este pecador que a tus plantas se postra con profundo arrepentimiento, y ya que son tantos mis males que no podría expiarlos en lo que me queda de vida, recibe al menos este pobre obsequio que hacemos para honrar tu sacratísimo corazón que sufre por mi causa. Te pedimos perdón por cada dolor que te causamos, por las indiferencias, las ingratitudes, los desprecios y los pecados que cometemos y que los hombres han cometido y cometen contra tu benignísimo corazón. Ten al menos el consuelo que propagaremos tu devoción para que, unidos a otras almas, podamos ser lámparas que ardan de amor por vos y así honrar tu corazón que sufre 10 dardos crueles. Señor, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, óyenos. Cristo, óyenos. Cristo, escúchanos. Cristo, escúchanos. Dios Padre Celestial, ten piedad de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. Trinidad Santa, un solo Dios verdadero, ten piedad de nosotros. Corazón de Jesús, herido por 10 dardos crueles, ten piedad de nosotros. Corazón de Jesús, solo y abandonado en el huerto de los olivos, ten piedad de nosotros. Corazón de Jesús, lleno de amor por los hombres, ten piedad de nosotros. Corazón de Jesús, misericordioso, ten piedad de nosotros. Corazón de Jesús, presente verdaderamente en la Eucaristía, ten piedad de nosotros. Corazón de Jesús, Rey eterno, ten piedad de nosotros. Sobre las herejías, triunfa y reina Corazón de Jesús. Sobre la apostasía, triunfa y reina Corazón de Jesús. Sobre los cismas, triunfa y reina Corazón de Jesús. Sobre el paganismo, triunfa y reina Corazón de Jesús. Sobre toda organización anticatólica, triunfa y reina Corazón de Jesús. Sobre el nuevo orden mundial, triunfa y reina Corazón de Jesús. Sobre el pecado, triunfa y reina Corazón de Jesús. Sobre los ángeles rebeldes, triunfa y reina Corazón de Jesús. Para reprimir mis malas inclinaciones, Corazón de Jesús, en vos confío. Para contener los ímpetus de mi mal genio, Corazón de Jesús, en vos confío. Para resistir las tentaciones del demonio, Corazón de Jesús, en vos confío. Para huir de todo pecado mortal, Corazón de Jesús, en vos confío. Para apartarme de malas compañías, Corazón de Jesús, en vos confío. Para no participar en diversiones peligrosas, Corazón de Jesús, en vos confío. Para no leer todo aquello que me aparte de ti, Corazón de Jesús, en vos confío. Para no dejarme engañar por el mundo, Corazón de Jesús, en vos confío. Para no cometer malas acciones, Corazón de Jesús, en vos confío. Para apartar los malos pensamientos, Corazón de Jesús, en vos confío. Para tener una vida y una muerte santa, Corazón de Jesús, en vos confío. Para salvar eternamente mi alma, Corazón de Jesús, en vos confío. Para estar con vos en el cielo, Corazón de Jesús, en vos confío. Concédeme, oh dulcísimo Corazón de Jesús, que tanto padeciste en el huerto de los olivos, estas gracias, y haced que sea todo vuestro ahora y por toda la eternidad. Amén. Sea siempre
Bendito el corazón de mi amado y su Inmaculada Madre, concebida sin pecado. Amén.